тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина пирӗн паянхи кӑларӑмра. Иртнӗ эрнере Мускав облаҫӗнче йӗркеленӗ Ылтӑн кӗркунне куравра Чӑваш Енри пӗрлешӳсен таварне пысӑка хурса хакланӑ. Пухмачра 61 ылтӑн, ҫичӗ кӗмӗл, виҫӗ пӑхӑр медаль. Лайӑххисенчен те лайӑххисем ертӳлӗх команди конкурсра. Эрне вӗҫӗнче ку тупӑшӑвӑн юлашки тапхӑрне лекнисенчен кам ҫӗнтерессине палӑртаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка тата Канаш районӗнчи Сухайкасси ял тӑрӑхӗсен хыснисем ҫирӗмшер миллион тенкӗлӗх пуянланаҫҫӗ. Вӗсем чи лайӑх муниципалитет практики Раҫҫей конкурсӗнче мала тухнӑ. Ял хуҫалӑхӗнчи чи курӑмлӑ ҫитӗнӳсемпе паллаштаракан Ылтӑн кӗркунне 2021 курава ҫулсерен йӗркелеҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫласан ӑна ирттермерӗҫ. Кӑҫал унта хутшӑнакансем те нумайрах пулчӗҫ. Чӑваш Енрен курава 19 пӗрлешӳ кайрӗ. Вӗсем хӑйсем туса илекен тавара 76 номинацире хаклама тӑратрӗҫ. Чӑваш Ен пухмачне 71 медаль хутшӑнчӗ. Курав пӗтӗмлетӗвӗпе паян влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче паллаштарчӗҫ. Хальхинче ку курава ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсем ҫеҫ мар, муниципалитетсем те хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енре туса илекен апат-ҫимӗҫ паха та тутлӑ пулнине ылтӑн кӗркунне курав тепӗр хут кӑтартса пачӗ. Пысӑк пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ, ӑратлӑ выльӑх туса илмелли кӑтартӑва ӳстересси, чи лайӑх ял хуҫалӑх кооперативӗ тата ытти те. Тӳресем республика таварне 76 номинацире хакларӗҫ. Республикӑра техӗмлӗ те экологи тӗлӗшӗнчен таса продукци кӑларнине пухмача 71 медаль лекни те ӗнентерет. Вӗсенчен 61-шӗ – ылтӑн. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Решит Санзяпов фермер тӑван тӑрӑха нумай медальпе таврӑннисен йышӗнче. Ҫак выставкӑра эпир 2016 ҫултан хутшӑнатпӑр. Кӑҫал та кӑҫалхи ҫул эпир мӗн мӗнле каламалла икӗ направлени икӗ направленипе хутшӑнтӑмӑр тесе каламалла пуль. Сӗт продукцийӗ и какай продукцийӗпе. Ҫав Конкурсра кӑҫал пирӗн продукци тӑхӑр ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Ҫавӑнпа та эпир питӗ савӑнатпӑр. Пирӗн те предприятисем кайса ҫакӑнта хутшӑнсан ку пӗрремӗш вӑл пирӗн продукци пахалӑхлӑ пулнине те пӗлтерет ытти регионсемпе танлаштарсан. Унта чӑнах та комисси вӑйлӑ конкурсный комисси тӗрӗслет ҫак Илсе кайса эпир конкурса илсе кайнӑ апат-ҫимӗҫе кунте каран ытти регионсене сутнӑ чухне те ытти ҫак сетевой магазинсене тухса сутнӑ чухне те пахалӑхлӑ продукцине те ну ӗнентерме пулӑшать пире и сутма ҫӑмӑлтарах пулать. Раҫҫей шайӗнче анлӑ курав хӑй туса илекен продукцине хаклама ҫеҫ мар, тӗрлӗ енлӗ семинар-канашлӑва хутшӑнма, ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелеме, килӗшӳсем алӑ пусма май парать. Тӗрлӗ ҫак совещани конференцисенче хутшӑнчӗҫ пирӗн малашне ял хуҫалӑх агропромышленность комплексӗ хӑш еннелле аталанасси пирки ӗнтӗ сӳтсе яврӑмӑр. Ял тӑрӑхӗсене малашне мӗнле аталантарса пырас ҫӗнӗ программӑсем пирки тоже тӗрлӗ площадкӑсенче сӳтсе яврӑмӑр, калаҫрӑмӑр. Ҫакӑнта палӑртса хӑвармалла, тепӗр ҫул пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес тесен ҫӗрсене ҫӗнӗ программа ӗҫлесе каять, патшалӑх пулӑшӑвӗ пулать уже федеральный бюджетран тепӗр ӗнтӗ. Пирӗн республикӑра нумаях юлмарӗ пулсан та, но юлнӑ ҫӗрсемпе эпир ҫак программӑра хутшӑнма пултаратпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Чӑваш Республики инфраструктурӑна аталантарма хушма укҫа ыйтса пурӗ пилӗк проект тӑратнӑ. Раҫҫей правительстви вӗсене пурне те ырланӑ. Республикӑна килекен 7 миллиард та 700 миллион тенкӗпе ҫитес ҫулсенче Шупашкарта тӑватӑ ача сачӗ хута каймалла. Тӗп хулара тата Канашра сакӑр ҫухрӑм ҫул хывмалла. Инженери тытӑмне ҫирӗплетмелле. Ҫак савӑнӑҫлӑ хыпартан пуҫларӗ те Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ тунти кунсерен иртекен ларӑва. Тӗп ыйтусене сӳтсе явиччен республика ертӳҫи Олег Николаев паянтан сыхлӑх йӗрки ҫирӗпленни пирки те асӑнса хӑварчӗ. Массаж тӑвакан салонра, мунча-саунӑра, кафе-ресторанта. Халӑхпа ӗҫлекен нумай пӗрлешӳре юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен сыхлӑх эмелне яртарнине ӗнентерекен сертификат е ПЦР-тест тунине кӑтартакан тата нумай пулмасть чирлесе ирттернине палӑртакан справка ыйтма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ эрне пуҫламӑшӗнче хушу кӑларчӗ. Иртнӗ эрне вӗҫӗнче вара Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ йышӑну кӑларнӑччӗ. Унпа килӗшӳллӗн патшалӑх тата муниципалитет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен кӑшӑллӑ вирусран сыхлӑх эмелне яртармалла. Ҫавӑн пекех вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗн, социаллӑ пулӑшу паракан тытӑмра тӑрӑшакансен те ҫак ӗҫе пурнӑҫламалла. Ҫынсене транспортпа турттаракансен, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерекенсен тата ытти. Йӑлари ҫӑмӑллӑх паракансен пурин те вакцина тутармалла тенӗ ҫак документра. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен кам вакцина яртармасть, ӑна ӗҫрен кӑлармалла е куҫӑмсӑр майпа ӗҫлеттерме пултараҫҫӗ. Ларура хускатнӑ тӗп ыйтусенчен пӗри – ҫынсене авариллӗ ҫуртран куҫарасси республикӑра еплерех пурнӑҫланни. Кӑҫал Ҫӗмӗрлери 34 ҫемьене ҫӗнӗ вырӑнта ҫӗр уҫҫи памалла. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев авариллӗ ҫуртран куҫармалли программӑна маларах вӗҫлемелли пирки каларӗ. Ҫапла туни 2023-мӗш ҫулта ӗҫлеме пуҫлакан ҫӗнӗ программа кӗме май парать. Унпа пӗчӗк хуласем усӑ курма пултараҫҫӗ. Куславкка, Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Етӗрне хулисенчи 300 авариллӗ ҫурта йӗркене кӗртме май памалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка тата Канаш районӗнчи Сухайкасси ял тӑрӑхӗсем чи лайӑх муниципалитет практики Раҫҫей конкурсӗнче мала тухнӑ. Вӗсене уншӑн ҫирӗмшер миллион тенкӗ парса хӑвараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ҫӗршыври 36 регионти 50 хулапа ял тӑрӑхне укҫа парса чыслаҫҫӗ. Ӑмӑрту йӗркипе килӗшӳллӗн мала тухнӑ муниципалитетсен хӑйсен ӑнӑҫлӑ ӗҫӗ-хӗлӗпе ыттисене те паллаштармалла пулнӑ. Ку конкурсра икӗ ҫул каялла та эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ пулнӑ. Халӗ тепӗр хут йышӑнса пирӗн ҫак пӗрремӗш вырӑншӑн кӑҫал пире 20 миллион тенкӗ укҫа параҫҫӗ. Ҫак 20 миллион тенкӗпеле эпир ялта питӗ пысӑк ӗҫсем тӑвасшӑн ӗнтӗ. Водопровод канализаци тумалли проектсем заказать тӑвасшӑн, ҫул строить тӑвас проект заказать тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне ача-пӑча площадкисем илесшӗн, пӗвесем юсасшӑн, урамри освещенине майласшӑн, нумай-нумай ӗҫ тӑвасшӑн, яла хитрелетесшӗн, майласшӑн, ял халӑхне ялта пурӑнма савӑнӑҫлӑ пултӑр, килӗштӗр, ялтан ниҫта та тухса каяс ан килтӗр тесе. Ачасенчен ыйтсан пысӑклансан кам пулан тесе нумайӑшӗ тӗнче уҫлӑхне парӑнтаракан летчик-космонавт, ӑста строитель, ӑшӑ кӑмӑллӑ вӗрентекен тесе хуравлать. Ҫав вӑхӑтрах политик е президент пулатӑп текенсем те пур. Хӑйӗн ҫутӑ ӗмӗтне пурнӑҫлама халӗ чылайӑшӗ пултарать. Ҫав тӗллевпе республика шайӗнче иртекен ертӳлӗх команди конкурса хутшӑнмалла. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарӑвӗпе ҫулсерен ирттереҫҫӗ. Ҫурма финалта конкурс йӗркипе килӗшӳллӗн 453 ҫынран 25 пулмаллаччӗ. Тӳресем 29 ҫынна хутшӑнтарнӑ юлашки тапхӑра, мӗншӗн тесен хӑшӗсен балсен шучӗ пӗрешкел пулнӑ. Вӗсем пурин те пӗр ӗмӗт – малашне республикӑри влаҫ органӗнче ертӳлӗх командинче ӗҫлесси. Тупӑшакансен йышӗнче клубра тӑрӑшакан та, вӗрентекен те, ӑслӑлӑх ҫынни те пур. Чӑваш Республикине малалла аталантарас текен ҫынсем хутшӑннӑ. Вӗсем хушшинче нумайрах арҫынсем, ҫав хушӑрах пур доктор наук, кандидат науксем те пур. Ҫак конкурса хутшӑнаҫҫӗ Чӑваш Республикине малалла аталантарас текен ҫынсем. Тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлама мана йывӑрах пулмарӗ. Уйрӑмах ушкӑнпа пурнӑҫлама хушнисем кӑмӑла каяҫҫӗ, тет Марина Федорова. Конкурса хутшӑнса хамӑн пултарулӑхсене кӑтартса патшалӑх ӗҫне пысӑк ҫитӗнӳсемпе туса пыма хатӗре пулатӑп. Шанатӑп хам ҫӗнтерессе. Канмалли куна пӑхмасӑр Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи халӑх пурлӑхӗн тата патшалӑх службин академийӗнче хӗрӳ тупӑшу иртрӗ. Ӑмӑртуҫӑсем тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫласа тупӑшрӗҫ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин экономика министрӗ Дмитрий Краснов та хӑй вӑхӑтӗнче ҫакӑн пек мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксен йышӗнче ларнине аса илчӗ. Патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлеме пултаракан пултаруллӑ ҫамрӑксем кирлӗ, тет вӑл. Финал тапхӑрне хутшӑнакансем Чӑваш патшалӑх наци музейӗнче тавракурӑмне те аталантарма пултарчӗҫ. Чӑваш наци музейӗнче Вологдӑн чӗнтӗрлӗ эрешӗсем ятлӑ курав уҫӑлнӑ. Ку куравра эпир Вологдӑн музей-заповедникӗнчен илсе килнӗ 70 ытла япала кӑтартатпӑр. Вӗсем пӗтӗмпе музейӗн фондӗнче упранаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн валли вӗсене ятарласа хатӗрленӗ. Кунта ӗнтӗ эпир кӗпесем те куратпӑр, унтан тумтир пайӗсене те курма пултаратпӑр. Тата пысӑк япаласем, сӗтел ҫиттисенчен пуҫласа панносем патне панносене те курма пултаратпӑр. Эрне вӗҫӗнче конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртаҫҫӗ. Вӗренӳ иртнине ҫирӗплетекен сертификатсӑр пуҫне малашне вӗсене ертӳҫӗсен кадрсен резервне кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Никитко, Юрий Марков. Хальхи вӑхӑтра ял тӑрӑхӗнче пурӑнма меллӗ те хӑтлӑ. Кӑвак ҫулӑм ҫутӑ пур. Шыв кил-ҫуртах кӗрет, анчах та хӑш чухне кӑлтӑксем те сиксе тухма пултараҫҫӗ. Вӑрмар районӗнчи Ямпай ялӗнче пурӑнакансем виҫӗ куна яхӑн шыв чарнӑ тата ҫутта сӳнтернӗ тесе пирӗн редакцие шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтрӗҫ. Лару-тӑрӑва тишкерме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ямпай ялне вырӑна ҫула тухрӗ. Ямпай ялӗнче 105 ҫуртран 81-ӗшӗнче тӗпленсе пурӑнаҫҫӗ. Редакцие шӑнкӑравлакан пӗлтернӗ тӑрӑх, шыва ҫутӑшӑн укҫа-тенкӗ тӳлеменшӗн чарнӑ иккен. Ял халӑхӗ вара тӗрлӗ шухӑшлӑ. А шывне мӗн сӑлтавпа чарнӑ? Укҫа тӳлеменне пула. А халӑх укҫине пуҫтараканни пулман. А укҫине мӗншӗн пуҫтарнӑ? За швед. Швед. Шведпа, шведпа ведь ӗнтӗ башня ӗҫлет. Ҫавӑншӑн, в основном ҫавӑншӑн мӗн Малтан тӳлемен, тӳлемен пулнӑ. Вӑхӑтра тӳлемен. Вӑхӑтра тӳлемен, аха. Ҫуркуннеренпе, наверное, тӳлемен пулнӑ. Ҫавӑншӑн тунӑ. чарнӑ шыва. Анчах та укҫа-тенкӗне вӑхӑтра тӳленине палӑртаҫҫӗ вырӑнта пурӑнакансем. Шыва мӗншӗн чарнине вара халӑх патне никам та илсе ҫитермен, калаҫу пулман, пӗлтерӳ те ниҫта та ҫук. Шыв пулман. Ик кун пулмарӗ, виҫ кун кӗтӳкене кӗтӳне кайнӑ вӑл, шыв пӑхаканни. Кӗтӳ черетпе ҫӳрет-ҫке-ха. Ун виҫӗ кун каймалла пулнӑ. Ҫак хушӑра шыв пулман. Пире кунта каласа пӗлтерчӗҫ, шыв пулман, укҫине тӳлемен иккен. Эсир вара вӑхӑтра тӳлесе пыратӑр-и шывшӑн? Пин вӑхӑтра тӳленӗ вӗт. Эп малтан парса хурап, хамра тытман укҫа. Миҫе тенкӗ тӳлетӗр-ха? 60 тенкӗ тӳленӗ кашни уйӑхра. Халь паян шыв пур-и? Паян пур-ха, шыв тутартӑм. Ялта пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, шыв башни ҫулла та кӑлтӑксӑр ӗҫленӗ. Шӑрӑх ҫанталӑка пӑхмасӑрах куллен кашни килех шыв ҫитнӗ. Свет пулман. Свет пулман чухне чарӑннӑ пулнӑ, конечно, свет провод ыйтне ҫанта тунӑ. Свет мӗн тунӑ чухне ҫеҫ, свет тунӑ чухне свет ҫуккипе пулман терӗҫ. Ага, вот ҫан чухне. Урӑх илтмен. Шыв икӗ кун шыв пулманнипе фаза улӑштарчӗҫ те подстанцинче. Мӗнӗнне шыв башнине фазине улӑштарса хӑварман. Ҫавӑн пирки шыв кайман, халӑх ӑнланман. Вара эпир ӑна ман упӑшка администрацине звонит турӗ. Вара выяснить турӗҫ тӳрлетнӗ тесе. Вара шыв карӗ. Урӑх проблема пулман. Укҫа-тенкӗ енчен ун пек ун пек проблема ҫуккӑ пуль пирӗн ялта. Кӑҫан пуҫтарма хушнӑ, ҫавӑн чухне пуҫтараҫ. Тӗнчере 40 тӗрлӗ кӗнчеле теҫҫӗ халӑхра. Ялта пурӑнакансемпе кампа калаҫатӑн, кашнийӗн хӑйӗн тӗрӗслӗхӗ. Ҫавӑнпа та ыйтусен хуравне тупма администраци пуҫлӑхӗ патне ҫитрӗмӗр. Ҫак ялта подстанци ҫутӑ паракан подстанцине пирӗн Урмарта Южные электрические сети текен работникӗсем улӑштарчӗҫ виҫӗ кун каялла. Ҫавӑн чухне фаза улшӑнса кайнӑ пулнӑ. Вара башньӑна шыв туллих тултарса пырайман. Вӑл насосӗ ӗҫленӗ, анчах та калӑпӑшӗ шывӑн калӑпӑшӗ башньӑна кирлӗ тивӗҫлӗ таран ҫитеймен. Шыв пур, ҫутӑ ҫунать. Редакцие шӑнкӑравласа пӗлтернӗ сӑмахсем тӳрре тухмарӗҫ. Сиксе тухнӑ йывӑрлӑхсене вырӑнти ертӳлӗх вӑхӑтра татса панӑ. Вӑрмар районӗнчи Ямпай ялӗнчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Вун-вун ҫул каяллах Шупашкарти тӗп пасар урамӗнче хӗвелҫаврӑнӑш сутакансем тӑнӑ пулнӑ. Вӗсене халалласа пасар хуҫисем 2016 ҫулта палӑк лартнӑ. Ӑна тимӗртен ӑсталанӑ, пӑхӑрпа сӑрланӑ. Йывӑрӑшӗ 300 килограмран та иртет. Шел пулин те авторӗ паллӑ мар. Шупашкарти тӗп пасар урамӗнче ларакан хӗрарӑм палӑкне иртен-ҫӳрен тӗрлӗрен хаклать иккен. Чылайӑшӗ ӑна урӑх ҫӗре куҫарма ыйтса хула администрацине ҫӑхав та ҫырни пирки эпир иртнӗ кӑларӑмсенче пӗлтернӗччӗ. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх тӗрлӗ йывӑҫ пур унта теҫҫӗ. Ҫынсен шухӑшӗ те ку палӑк пирки расна пулчӗ. Пирӗн ҫитмен пурнӑҫа кӑтартать. Парӑр тархасшӑн пӗр пус та пулин тет. Хитре, Шупашкара илем кӳртет ҫавӑн пек. Постоянно пӑхап это рынока килсессӗн. Мана килӗшет, кирлӗ мар убирать тума. Ӗлӗк килӗшет малтанхи вӑхӑтра. Халь безразлично, ничего выдающего ҫук. Ҫавна май уҫӑ хула порталта сасӑлав йӗркелерӗҫ. Юпа уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче вӑл вӗҫленчӗ. Унта 2200 ҫын хутшӑннӑ. Хулара пурӑнакансем хӗвелҫаврӑнӑш сунакан хӗрарӑм палӑкне хӑйӗн вырӑнӗнче хӑвармалла тесе пӗлтернӗ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.